Bienvenidos al unboxing de las teclas de HyperX Pudding. Cuentan con una distribución inglesa, lo que quiere decir que no cuentan con la tecla ñ y el Enter es el Enter chico. Yo lo voy a poner en un teclado 10 keyless, pero sirve para cualquier teclado mecánico con teclas estándar. Vamos a proceder a abrir el empaquetado con cuidado. Dentro de la caja podemos encontrarnos con las teclas para el teclado, obviamente. Tengo que admitir que cuando las vi me gustaron más que por foto. Algo que es un golazo es que viene con la herramienta para sacar las teclas. A mí me re sirvió porque el teclado que yo tenía no venía con dicha herramienta. Se puede conseguir por unos 7.800 pesos argentinos en Mercado Libre Argentina. Pero yo lo compré en tienda mía a 4.434 pesos con 99 centavos y 190 pesos que tuve que pagar posteriormente al correo argentino. Tardaron exactamente un mes en llegar. Además, como dije anteriormente, viene con la herramienta para sacar las teclas de nuestro teclado y un manual de HyperX que obviamente nadie lee. Son de PVT de doble capa, son gruesas, más duraderas y más resistentes a los disolventes. Una vez que sacamos todas las teclas, ponemos las nuevas. Mi recomendación es que cuando saquen las teclas blancas las dejen acomodadas para ponerlas más rápido. No hagan como yo y sáquenlas tranquilos del desempaquetado, por favor, se van a ahorrar muchísimo tiempo. Ahora sí, el momento de la verdad. Este es el teclado con las teclas. Las teclas tienen muy buen tacto, tengo que admitirlo. La iluminación se ve muy bien, aunque algunos colores se destacan más que otros y con otros colores no parece blanco, sino negro. Como conclusión quiero agregar que me parece una buena compra para alguien que quiere cambiar su teclado mecánico pero no tiene suficiente dinero para hacerlo. Es una opción más económica, la cual va a revivir nuestro teclado viejo.